بتسجل بالعكس هي خالد كيفاش تظلمها يعطيها نصور فيه الكل. مرحبا بكم مساء. بشير بك يا بشير. نشوف الفورماسيون ان شاء الله تعجبكم. اونتر بارونتيز راهو ما نحبش الفورماسيون نقول لكم حتى مش عندك شفت؟ هذيك مش في وسط فورماسيون هي سوبرفيزيون اي مونيتورينغ des activités هي اصلا pour les surveillants mais ça implique tout soit surveillants ولا les infirmiers حتى كلها c'est un travail. Le superviseur management ne pas parler de besoin. Supervision est mise dans le cadre management, mot anglais qui signifie l'utilisation des 5 M en vue d'atteindre des résultats. Les 5 M, je هما الماني، الميثود، مويان، manpower اللي هو الانفيرمية ولا السيرفيون اللي هو الماتريال. Un management ne dit pas par les besoins de la communauté. Ces besoins vont être exprimés, ressentis. Exemple 1. Un citoyen qui vit sans eau potable installe un parabole et regarde la télé avec une batterie. Donc, ce n'est pas besoin réel. Le besoin réel est normalement l'eau potable. L'exemple de l'hôpital, par exemple, une ville qui est abandonnée, comme un autoroute est mise en place devant lui, en face de lui. قبل لا خاطر ما فماش autoroute, donc بعديك عمل autoroute, donc ما عادش يمشيو. Une fois on a créé les besoins, on doit créer les objectifs qui doivent être smart. Donc l'objectif, مش يعملوا surveillant ولا مش يعملوا un infirmier, donc il doit répondre à ces critères. اللي هما لازم يكون l'objectif spécifique, mesurable, achievable, معناها قابل للتحقيق، réaliste معناها حقيقي، et taille معناها الوقت. donc اسمع مش نعمل مثلا par exemple مش نحي ديفيسيت في ولا مون في سيرفيس معين، دونك في انا وقت معين البيريود اللي مش نعمل فيها الانترفونسيون هذيك. ابري كريي لي زوبجيكتيف اون دوا كريي لي ستركتور اللي هو سيستيم. دونك سيستيم مش نحكيو عليه هو سيستيم جو، هو جيستيون اورينتي باسيون. سو سيستيم اي كومبوزي دو عندنا ريسورس انترون اللي هما لي زانترون تاع بعد نوريوك في التابلو، بعديك عندنا بروسيسوس دو ترانسفورماسيون، بعديك عندنا ليكسترون، بعديك عندنا لي زيفي. الريسورس اللي هما لي زانترون باش يتكونوا ساعه باللي ماتريال. هما لي ماتريال شنو هما؟ هو البيرسونيل اللي تخدم ليكيب تخدم معاه. لو سوبرفيزور دوا سافوار سي il a le nombre suffisant, il est adaptable ou non. نجم انت اذا اسمها اتسواني وتحطوا اسمها في بوست ولا انفيرمي تحطوا في بوست ما يعطيكش الاضافه، ما يعطي حتى شيء. il est bien réparti ou non. par exemple الصباح تحط 10 وفي الليل تحط 2. donc ma répartition. Il y a un système de maintenance de connaissances, معناها système de formation continue. درا les infirmiers قاعدين يعملوا في formation continue في كل سيرفيس والا لا. Le matériel. Le superviseur doit savoir si le matériel suffisant ou non, il est fonctionnel ou non, il est bien réparti ou non. Il y a un système de maintenance préventif, les fiches de maintenance par machine ou les نحن كل ما ناخذ normalement machine que ce soit photocopie ولا أي حاجة لا وحلو راه فهمتني. المانتونونس اللي تتعمل ديما ما فماش. L'infrastructure. Le superviseur doit savoir si il est adapté au travail ou non. معناها par exemple اللوكال اللي انت تخدم فيه الساعة اللي الخدمة هو كيف لازم يكون ولا لا. L'infrastructure qui établit un système de go. عندنا لهنا الكولتور. لهنا مش نحكيو على الكولتور، مش نحكيو الكولتور تاع السيرفيون ولا كو سوسوا الادمينستراتيف بصفة عامة الناس الكل. عندنا نحن ولا حتى لي زانفيرميي بالطبيعة. الباسيون هو غاية ولا وسيلة.
Donc, est-ce que le patient doit attendre, par exemple, ou non? Qu'est-ce qu'il présente le patient? Personnel, qu'est-ce qu'il vis-à-vis le chef interne. Donc, raya awasile, degré de satisfaction du personnel vis-à-vis au travail. Par exemple, que surveillant, l'infirmier, il est satisfait, fait service, le traitement des conditions de travail, ça va ou aller? Le temps de travail. On a l'autorité administrative surveillante pour appliquer les buts. B. Remarque 1. On parle d'un système handicapé lorsque les ressources sont inférieures aux besoins. Donc, انت حاجتك بحاجات تاخذ حاجات اقل منها. دونك مش تلبي الحاجات نتاعك. Un problème dans le système peut entraîner المدى. هي كلمة يابانية. المدى ايش معناها؟ معناها gaspillage du temps, gaspillage des moyens, gaspillage des ressources humaines, gaspillage d'équipements. Remarque 2. Un problème dans le système peut entraîner MURI, excès en utilisation d'énergie. Un problème dans le système peut entraîner MURA, non-stabilité au travail. Par exemple, une infirmier, il y a 100%, il y a 50%, بعد غدوة لازم يعطيك 30%. Stabilité ما فيش. كيف في السيرفيس بصفة عامة. Processus de transformation. اللي هي deuxième partie. حكينا على les intrants. دونك نحكيو على البروسيسور دو ترانسفورماسيون. كيفاش نحن باش نحاولوا لي زانترون بتاعنا باش نحولوها بروسيسور دو ترانسفورماسيون. اونتر بارونتيز باش نفسر لكم اكزومبل سي. بار اكزومبل كيلكان عنده دي زانفيتي باش يجيو للدار. دونك ماشي صدق باش يعملوا كيما نقولوا نحن كوسكسي باللحم. دونك باش تاخذ مرتك باش تاخذ لها كوسكسي اللحم وما الى ذلك. دونك توا البروسيسور دو ترانسفورماسيون هي مرتك كيفاش باش تحضر الكوسكسي كل شيء. دورها ما كوكش. Le processus de transformation sert à transformer les ressources, les intrants, à travers ce processus à des extrants. Service, le résultat. Le processus de transformation est composé de organisation, planification, implémentation. L'organisation. L'organisation, c'est répondre à 3 questions. Qui fait quoi et comment? Ça nous aide à travers ces questions à faire un organigramme. Planification, elle est partie. À l'aide du temps, on utilise une matrice de propriété. Cette matrice s'appelle matrice de Eisenhower. Si le niveau A persiste, si le niveau A persiste, ça va englober un état de stress, épuisement, diabète, ainsi hypertension. Je dois planifier et après un bon temps changer ces activités du niveau A au niveau B. Concernant le temps, on peut constater 2 types de temps. Le tempus, كيف نعيش الوقت. والكرونوس الوقت الحقيقي. Par exemple, واحد يجي للسيرفيس يقول لك والله الساعتين هذوما سبحان الله ما حبوش يتعدي. واحد آخر ينجم يقول لك ما حسيتش بيه. هذا يدخل في الكليما دو ترافاي، الكونديسيون دو ترافاي، الكوميونيكاسيون، ريلاسيون انتربيرسونيل، ريلاسيون زاده اكسترا بيرسونيل اللي هي ما بين بيرسونيل والباسيون، ما بين زاده كيف بيرسونيل لو تابيس فونكسيون افيك لو كليما كي لي على ديغري دو لا ساتيسفاكسيون كنا نحكيو فيه. En réalité, on a 2 styles de fonctionnement selon nos croyances et valeurs. Les gens sont d'habitude